Niriwe neza nshuti bakunzi ba Bashya News TV, reka turebere hamwe n'iki kiri kuvugwa mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Reka duhere mu gihugu cy'u Rwanda. Ari inkuru ivuga ko urwego rw'u Rwanda rushinzwe igorora RCS rwatangaje ko Perezida Paul Kagame yirukanye abakozi barwo 296 barimo nabo ku rwego rw'abofisiye. RCS mu itangazo yasohoye yavuze ko mu birukanwe harimo abofisiye bakuru 6, abofisiye bato 13 ndetse n'abasofisiye n'abawada 177. Urwego rwavuze kandi ko hari abofisiye bakuru n'abato 5 basubijwe mu buzima busanzwe. Nizo mpinduka kandi Perezida Paul Kagame yemeye kuzamura mu ntera abakozi 742 ba RCS bakoze neza inshingano zabo. Muri abo bofisiye bakuru bazamuwe mu ntera harimo abari ba superintendent 46 bahawe ipeti rya senior superintendent. Muri icyo cyiciro cy'abofisiye bato bari chief inspector 37 bahawe ipeti rya superintendent, ba inspector 17 bari ku ipeti rya chief inspector, ba inspector 17 bahabwa ipeti rya chief inspector, naho aba assistant ba inspector 10 bahabwa ipeti rya inspectors. Impinduka zakozwe muri RCS zashyizwe mu kiruhuko cy'izabukuru bamwe mu bakozi ba ruriya rwego barimo assistant commissioner Moses Ntawiheba, senior superintendent Christine Aloys Gakuba na superintendent Josephine Nyirantezirayo hamwe n'abandi basuza ofisiye 22. Munyemerere twerekeze hanze y'u Rwanda. Hari inkuru ivuga ko mu gihugu cya Senegal habaye ihinduka rikomeye muri politike nyuma y'uko Perezida Diomaye Faye yirukanye Minisitiri w'Intebe Ousmane Sonko ndetse agasesa guverinoma yose. Ibintu byatunguranye kubera uburyo aba bagabo bombi bari basanzwe bafatwa nk'inshuti za hafi n'abafatanyabikorwa ba politike. Itangazwa ry'iki cyemezo kuri televiziyo ya leta ya Senegal ryahise rikurura impaka zikomeye muri Afurika no hanze yayo, kuko Sonko ari umwe mu banyepolitike bafite abayoboke benshi cyane mu rubyiruko. Ni nawe wari warashyigikiye cyane Faye mu matora ya 2024 nyuma yo kubuzwa kwiyamamaza kubera ibibazo cy'amategeko. Umuntu ari kwibaza umwuka mubi watangiye ryari mu ntangiriro z'ubutegetsi bwayo. Faye na Sonko bari biyemeje kuzana impinduka zikomeye muri Senegal no guhangana n'ibibazo by'ubukungu ndetse na ruswa, ariko uko amezi yagendaga ashira niko batangiye kugaragara batumvikana hagati yabo, kuko igihugu cyagombaga kuyoborwa n'uruhare Sonko yashakaga gukomeza kugira muri politike ya Senegal. Abasesenguzi bavuga ko Sonko yari amaze igihe agaragaza kutishimira bimwe mu byemezo Perezida Faye, ndetse rimwe na rimwe akavuga ko ishyaka rya PASTEF rishobora kuva muri guverinoma niba ibintu bidahindutse. Perezida Faye nawe aherutse gutangaza ko Sonko azakomeza kuba Minisitiri w'Intebe igihe cyose azaba akimufitiye icyizere. Amakuru ava i Dakar avuga ko muri ibyo Perezida hari hamaze igihe hategurwa uburyo bwo gusimbuza Sonko kubera ubushyamirane bwari bumaze gufata indi ntera. Iri hinduka rije mu gihe Senegal iri mu bibazo bikomeye by'ubukungu n'imyenda. IMF yari yahagaritse gahunda y'inguzanyo ya miliyari 1 miliyoni 8 z'amadolari nyuma yo kugaragaza ko hari imibare y'imari ya leta itaratangajwe neza n'ubutegetsi bwabanje. Mu rwego rwo gushaka ibisubizo, Sonko yari yaratangije gahunda yo gusubiramo amasezerano ajyanye na peteroli, gaze n'amabuye y'agaciro, ibintu byari byaratangiye guteza impungenge bamwe mu bashoramari mpuzamahanga. Abasesenguzi bavuga ko kutumvikana amavugurwa y'ubukungu no ku mikoranire ya IMF biri mu byakomeje gukaza umwuka mubi hagati y'aba bayobozi bombi. Iki cyemezo gishobora kongera guteza ubushyamirane muri Senegal, kuko Sonko afite abayoboke benshi cyane n'aburubyiruko. Mu myaka yashize igihe Sonko yasabwaga muri yombi, igihugu cyabaye indiri y'imyigaragambyo ikomeye yasize abantu benshi bahasize ubuzima. Nyuma yo kwirukanwa, Sonko yahise atanga ubutumwa bugufi ku rubuga rwe rwahise avuga ko azasinzira umutima utuje. Ibintu bamwe mu basobanuye ikimenyetso cyo kwemera icyemezo cya Perezida ari uko yatangaje ko asezeye muri politiki. Ibibaye muri Senegal biri gukurikiranwa cyane na ECOWAS ndetse n'amahanga muri rusange, kuko Senegal yari isanzwe ifata nk'imwe muri demokarasi yihamye muri Afurika y'Uburengerazuba. Itangazwa ry'uko Perezida yashesheje guverinoma yose rishobora gufungura igice gishya cya politike muri Senegal, ndetse bamwe batangiye kwibaza niba ubufatanye bwa Faye na Sonko bwari bushingiye ku gusa ku ntego yo gutsinda amatora ya 2024. Ikibazo kiri bwibazo ubu ni niba Perezida Faye azashobora kugumana ituze muri Senegal nyuma yo gutandukana n'umugabo wamufashije kugera ku butegetsi, cyangwa niba Sonko ashobora kongera guhindura umunyepolitiki
umunyapolitiki ukomeye ushobora guhungabanya ubutegetsi buriho. Dukomereze muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho umutwe wa AFC 23 wanyomoje amakuru yatangajwe n'ibinyamakuru byerekeye ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yuko ingabo zawo zaba zambuwe uduce 8 two muri teritwari ya Masisi n'ihuriro ry'ingabo zirwanya kuri uruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kwa gatanu ikinyamakuru Actuality cyegereye leta ya Kongo Kinshasa cyatangaje ko ingabo za leta FARDC zifatanyije n'imitwe ya Wazalendo bambuye M23 agace ka Kabobi. Mbere yaho iki gitangazamakuru n'ibindi byegereye leta ya Kinshasa byari byatangajwe ko AFC 23 yatakaje agace ka Kiningi nako gaherereye muri teritwari ya Masisi, ndetse ko ziriya ngabo zikomeje gusatira agace k'ingenzi ka Rubaya gakungahaye ku mabuye y'agaciro. Guverineri wungirije w'intara Kivu y'Amajyaruguru Ngarambe Manzi Willy abinyujije ku rubuga rwe rwa X yagaragaje ko ibyuko AFC 23 ikomeje gutakaza uduce ari ibihuha. Kuri ubu amakuru avuga ko kugeza mu masaha ya nyuma yo kuwa gatanu AFC ariyo yari ikomeje kugenzura uduce twa Kiningi na Kibabi bitandukanye n'ibivugwa. Twerekeje mu gihugu cya Uganda, hari inkuru ivuga ko ubutegetsi bwa Uganda bwatangaje ko muri iki gihugu hagaragaye abandi barwayi 3 bashya ba Ebola, bituma umubare w'abamaze kwemezwa ko banduye iki cyorezo ugera ku bantu 5 mu gihugu hose. Minisiteri y'ubuzima ya Uganda yavuze ko aba barwayi bashya barimo umushoferi wari watwaye abarwayi ba mbere, umukozi w'ubuzima wamwitayeho, ndetse n'umugore ukomoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abategetsi bavuga ko iki cyorezo gisa n'icyatangiye gukwirakwira binyuze mu bantu bahuye n'abamaze kwandura, cyane abari mu kazi k'ubuvuzi n'abakorana hafi n'abarwayi. Iyi ndwara iri guterwa n'ubwoko bwa Ebola buzwi nka Bundibugyo strain bwagaragaye kenshi mu burasirazuba bwa Kongo na Uganda, kandi bukaba bufite ubushobozi bwo kwanduza vuba iyo hatabayeho ingamba zikomeye zo kwirinda. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryamaze gutangaza ko iki cyorezo kiri mu rwego rw'ibibazo by'ubuzima bwugarije isi yose, risaba ibihugu byo mu karere kongera imbaraga mu gukurikirana abahuye n'abarwayi no gukumira ikwirakwira ryacyo. Abashinzwe ubuzima muri Uganda bakomeza ibikorwa byo gushakisha abahuye n'abandi, gukaza ubugenzuzi ku mipaka, ndetse no gusaba abaturage kwirinda guhura n'abagaragaza ibimenyetso birimo umuriro mwinshi, kuruka no kuva amaraso. Kugeza ubu inzego z'ubuzima zivuga ko hakiri amahirwe yo gukumira ikwirakwira ry'iki cyorezo niba ingamba zafashwe zubahirijwe neza. Twerekeje mu gihugu cy'Ububiligi, ahari inkuru ivuga ko urukiko rw'ubujurire rw'i Brussels mu Bubiligi rwahamije leta y'iki gihugu icyaha kibasiye inyokomuntu cyo gutandukanya abana n'ababyeyi babo mu gihe cy'ubukoloni muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni icyemezo cyafashwe kuwa gatanu tariki 22 Gicurasi uyu mwaka, gishimangira urubanza rwari rwaciwe bwa mbere mu mwaka wa 2024 rwahamije ko ibikorwa byo kwambura abana imiryango yabo hagati yo mu mwaka w'1908 no mu mwaka w'1960 byari ibikorwa by'ivangura n'ihohoterwa rikabije ryakorewe abaturage ba Kongo. Abagore bavuga ko hagati yo mu mwaka w'1945 no mu mwaka w'1950 bajyanywe ku ngufu mu bigo by'imfubyi byayoborwaga na Kiliziya Gatolika, aho batandukanijwe n'abana na nyina kubera ko bari abana bavutse ku bagabo b'Ababiligi n'abagore b'Abanyekongo. Aba bana nk'aba bavuga ko bagera hafi ku 200 bakurwaga muri sosiyete kubera ko isura yabo yagaragazaga inkomoko ivanze n'abazungu n'abirabura, ibintu byafatwaga nk'igisebo ku butegetsi bw'abakoloni mu Bubiligi. Mu mwaka wa 2017 Kiliziya Gatolika yasabiye imbabazi abo bana n'imiryango yabo kubera uruhare rw'ibigo byayo byagize muri icyo gikorwa. Mu mwaka wa 2019 nabwo leta y'Ububiligi yemeye ayo mateka mabi y'abakoloni isaba imbabazi ku mugaragaro. Icyakora abareze bavuga ko imbabazi zonyine zidahagije, basaba ko bahabwa indishyi z'akababaro. Buri umwe yasabye impozamarira yangana n'ibihumbi 50 by'amayero, asaga miliyoni 84 z'amafaranga y'u Rwanda. Nyuma yo gutsindwa n'urubanza rwa mbere, leta y'Ububiligi yajuririye mu rukiko rw'ubujurire rwa Brussels, ariko narwo rwemeza ko icyo gihugu kigomba kubazwa ibyo byaha no gutanga impozamarira ku bahohotewe. Reka dusoreze ku nkuru ivuga ko Donald Trump akomeje kuvugisha abantu nyuma yo kuvuga ko ashobora kuba ahuze ntiyitabire ubukwe bw'umuhungu we buteganyijwe kubera i Bahamas mu mpera z'iki cyumweru. Donald Trump Jr. azashyingirwa na Benita Anderson. Trump yavuze ko ibirori bito bizabera mu muhezo. Anderson na Trump Jr. batangiye gukundana mu mwaka wa 2024
bahana impeta yo kubana mu mpera za 2025. Trump yavuze ko ubu atari igihe cyiza kuri we cyo kuba yakwitabira ubukwe, avuga ko ahuze cyane bitewe n'intambara ihanganishije igihugu cye, Isiraheli ndetse na Irani hamwe n'ibindi bintu. Amagambo ye yatumye abantu bamwibasira ku mbuga nkoranyambaga, bamwe batangira kuvuga ko ari umubyeyi gito. Hari abandi bavuga ko ari ishyano kugira umubyeyi nka Trump. Nshuti bakunzi bacu, naha dusoreje amakuru twari twabateguriye. Mukomeze kugira weekend nziza.